Does dim angen rheswm i leisio barn ar-lein. Yn y gyfres ma, na i ddysgu'r technegau sy'n angenrheidiol i fod yn llwyddiannus ar social media. Does dim angen dilyniant enfawr, tic glas neu unrhyw beth o werth i gyfrannu. Nes i lwyddo gyda dim byd mwy na phwll di waelod o chwerwedd a chysineb, a lot gormod o amser rhydd. Y peth pwysicaf sydd angen arnoch chi yw'r hunan gred bod y byd angen clywed eich barn. Dwi wedi cael fy ymlocio gan dros 140 o celebrities, gan gynnwys Ruth Jones, Quincy Jones a Derek the Weatherman Brockway. Dysgu sut i mynd yn viral. Roedd bandiau maes B yn gachu. A sut i fynd ar ôl targedau hawdd. Y BBC, Iddewon, unrhyw menyw gyda barn. A sut i ddefnyddio ymedroddion allweddol i apelio at bob eithaf o'r sbectrwm gwleidyddol. Pam nad yw'r newyddion yn sôn am hyn? Dyna beth maen nhw moyn i chi feddwl. Mae fe'n slippery slope tuag at gomiwnyddiaeth. Mae fe'n slippery slope tuag at ffasgau. Ac os ych chi'n tanysgrifio'r cyfres llawn, cewch chi ddysgu sut i lwyddo ar bob math o lwyfannau wahanol, fel Facebook. Llun hyfryd. Hefyd, nath Antian farw nithwr. Mae'r angladd llun. Thumbs up. Sad face. Ac Instagram. So ti jyst angen bikini, machlud hael, #free the nipple, a rhyw fath o ddyfyniad gan rwy'n fel Gandhi neu Beyoncé. Dyna fe, really.